También tienes el cable, que puedes usar para cargarla conectándola a un enchufe. Así que, de verdad es una bocina hermosa. Bueno, ya queremos empezar a probar esta bocina y ver realmente cómo funciona. Así que vamos a hacerlo ahora mismo. Bueno, espero que hayas disfrutado el unboxing de la JBL Charge 5. Como puedes ver, tiene muchísimas funciones increíbles. Tiene una gran calidad de construcción y el producto se ve muy bien. Y la verdad, ya quiero probar cómo suena, que es lo que vamos a ver en un momento.